dunde ra netum auto chevek rong abangke keme pusi kedo-an auto driver atum aphan ta neke choningri pen pachinilo. Tangte hala, demand cho latum ke. Matro la just, non la MLA te vangji pu mati di. Latum BJP chepa konde, latum ke la APHLC te dothip pu latum ke. Ere RDC aphan cho, RDC ta avela. Non ne, jeneba 12 hours mati di, 6 hours aphan cho latum ke. La-an avelo. La talo, ako isi abangke di ongdung atum ke di, jangthu chuthai pan ave ko. Ako jangthu chuthai long imune pu aphansi ongdung do ketun cho. Jangthu thaidetlo te neke chevangjuipo pu atum sai de ongdung atum ke. Lasi lake ning binang ne, ongdung auto atum dun tahai. Tame ongdung do ke jangthu aphan chot. Jangthu long imune pu aphan, lapen alangtum chematha tang hailo. Do-an Diphu angkang auto do-an itum alongsi nangjoin un-etlo pu chematha tahai lake, hala kejapon kelipon atumsi lake CM sir aphan kapachobai dam asonsi mandetlo. Lasi kadokave auto make netum kedun-et lapu kali. Lasi labangke clear la, clear alamsi neli nanglitum aphan than pachinilo. Pini hadak kedun ke, nangle pu kangtung abangke, pini hadak kedun auto driver atum abangke, ko jangthu pen, ale chudung aphan to. Oi. Aning kehang binong male bitri kejon kali. Kali, aning kehang binong pen kali, mane jangthu longpo, lapen kecho jun pini arnisi abang alangtum matha jokplotpo laso aphansi, alangtum kedun cho lata. Fully kejoin un kali, alangtum methang masi nangkethan dak lo netum kedunpo. Oh, jangthu chethaidunpo chevangjuiji pu atum sai de, ongdung atum ke. Oh, bobo pare som mat kali sitame inut banghini abangke fully kejoin un aphan aning kehang atum do tahai. Oh, sitame sob amat ke kali, ongdung atum ke la jangthu pen an chodun longpo laso aphansi kedun cho. Lasi netum abangke kedunde atum abangke halabangso kamatha kangde abangke netum ok, oi than, poisa pharo pho aphan abangke netum ke BJP abangke join un thekthedetji. Labang clearly alam lo. Tangte, pini hadak, BJP along, mane la auto rally, la mass joining program along kedun auto atum aphai si ke-ong ma, mane kedunde atum ta phai ong. Kedunde atumsi ong lang. Athe kedunde atum kosonsi ong lang pu tangte, dak auto dopik, laso angbong pen ta ongdung atum ke school time, school chingthun dun damlaplo. Lapen laso angbong sitame di kaprek kaprek do karjulongle atum ta dopik lang, Diphu ke, la kedun damlo, lapen, nangthan alanglitum netum aphan kethan ateng ke, poisa abang nangpiji aphan abang akechak ave, lapen jangthu abang ihum along 300 nangthai pipo, lapen, kecho kejun abang free nangpipo pusi alanglitum netum aphan, anuttin auto atum aphan tame lasonsi akechak si alanglitum, netum aphan force lo. Sitame netum ta lapu-an kamatha kangdei kalilo je, netum ta hu nipu nipi ason akamatha, lason akangdei kalilo non abangke. Mane bang mami o kethan nangpipo, mami poisa pharo pho nangpipo nangdun noi, hala abang kali netum abangke. Lasi netum ke di, netum mami o nangpipo, mami poisa nangpipo, lapen le netum kekroi jaji lapu kali. Netum hobo pare, mami inut banghini abangke di, loan ketum ave, EMI kechitum ave pen ajok di ongdung atum ke inut banghini ke pamo het ani apuna damlo la, kachijeng atum aphan ne arjulang. Nangtum ko-an lo poisa kelong pu. Poisa koson lo ne, nangpi ne nangpipe ne pusi non anta netum aphan clear alam nangthandelang pusi alangtum pen pu. Sitame ne kachinidun ateng ke alangtum poisa kelongji abang kali. Sitame alangtum abang kopilo, oh, pini ok an abang pachupo, jangthu abang 300 nangthai pipo pu ansi alangtum aphan chak chot pu. To lapuson nangthai pulo tangte netum adap pen lor sini chuvek ta netum 1500 ba 2000 apoisa ke netum chukomai un. Lapu dak thai pulo tangte jangthu aphan nangthai pipo, ok nangpachup, arnivang netum ok cholong. Arni kangsam netum ok chu, auto chuvek atum ta arni kangsam te hudai ta hem tuke netum ok chuponlong. Pulo tangte lapuson dak thak anve.